Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Estádiu Dili hodi relata ba ita-boot sira liga ho simulasaun ne'ebé Polísia Nasionál Timor-Leste halo relasiona jogu desportivu CPLP ba edisaun 12, hanesan Timor-Leste maka sai na'in. Jogu desportivu CPLP ne'e sei realiza hahú iha loron 17 to'o loron 27 fulan Jullu tinan 2025. Maluk sira, simulasaun ne'e ho objetivu atu asegura seguransa durante jogu desportivu CPLP ne'e. Hanesan ohin ami nota iha ne'e katak, segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Pedro Belo, maka halo hela inspesaun ba Estádiu Munisípiu Dili, liga ho kestaun seguransa. Aleinde halo inspesaun, iha ne'e mós halo simulasaun kona-ba kestaun seguransa nian ne'ebé lidera husi Komandu Operasaun Nasionál Dili nian, ne'ebé lidera husi Superintendente Xefe Polísia Justino Menezes, ne'ebé iha simulasaun ne'e envolve unidade lubuk ida, hanesan unidade fronteira marítima ne'ebé destakadu iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, envolve mós unidade espesiál polísia, Komandante Munisípiu Dili, Polísia Sentru Formasaun Polísia, Diresaun Tránzitu Nasionál, no mós sira seluk tan. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba lala'ok simulasaun no mós kestaun seguransa durante atividade jogu desportivu CPLP ne'ebé la'o iha Timor-Leste. Tuirmai ha'u sei halo entrevista ho Komandante Komandu Operasaun Nasionál, Superintendente Xefe Polísia Justino Menezes. Hanesan Komandante Komandu Operasaun Nasionál, atu informa ba ita-boot sira hotu, no na'i-ulun sira hotu katak ohin dia 17 de julho de 2025, ita-nia delegadus i jogus komesa xegada ona mai Dili Aeroportu. No mós hotu kompletamente ne'e aban dia 18, ne'e kompletu ne'e. Mas ohin ami mai Estádiu Nasionál Timor-Leste ninia, hanesan Estádiu Munisipál Dili. Mai ne'e ho membru sira mai hotu ne'e, atu fó koñesimentu kona-ba sira-nia áreas de servisu, sira-nia deskrisaun de servisu, iha servisu operasionál nian. Ohin ita-boot sira haree forma ne'e husi unidade espesiál, Komandu Munisípiu Dili, apoiu husi Kuartél Jerál, ne'ebé mak hamutuk iha ne'e. Sira ne'e mak sei asegura eventu hahú husi dia 19 to'o 26. Mas hakarak informa ba ita-boot sira iha métodu tolu seguransa. Métodu primeiru maka seguransa mais de próximo. Ne'e signifika katak ba membru sira ne'ebé maka seguransa besik liu iha eventu sira hanesan jogu sira. Entaun, mai para sira bele hetan briefing. Komesa horisehik, ohin, no aban la'o nafatin para sira bele nia intensaun ne'e, i pesoál ne'e, ba seguransa, ba eventu ida-ne'e iha. Nia regras ne'e detallu, ita fó tiha ona, para sira tenke la'o tuir ida-ne'e. I segundu, mós sei briefing, ne'ebé mak seguransa iha liur, ita bolu dehan seguransa próximu. Ne'e besik uitoan, mas sira iha liur, iha estádiu liur. Sira-ne'e mós sei hetan briefing. Saida mak sira halo. Komesa husi ita-nia tránzitu sira, ita-nia RIR sira, ka naran ne'ebé mak tama lista, apoiu seguransa ba eventu ida-ne'e, sira tenke hetan briefing. La'ós briefing ohin de'it, mas komesa horibainrua, horisehik, ohin, no aban ita la'o nafatin, hanesan operasaun ita fó ona orden ba komandante taktikál sira para sira kontinua briefing ba sira-nia membru sira para sira, membru sira-ne'e iha intensaun no atensaun pesoál ba eventu ida-ne'e, ne'e iha. Ida-ne'e mak ita halo. Kona-ba métodu ida terseiru, kona-ba seguransa pesada, hanesan iha dook, husi ne'e, ida-ne'e servisu operasionál nian, ne'e mós iha. Ne'ebé husu ba ita atu tama, adeptu sira ka penonton sira tama karik, tama ho regras, maske ne'e gratuitu, livre, Maibé mós limitadu tanba iha laran ne'e manán hira mak bele nakonu. Nakonu ona labele obriga, labele tama. Ne'e ita regras tiha ona. Ne'e ka? Ne'ebé komesa abertura dia 19, remata iha dia 27. Mas iha semináriu ba juventude sira, ao mesmo tempo ba diretores jerais CPLP sira, no ikus liu dia 27 ne'e semináriu ikus liu ba na'i-ulun sira, ba ministrus sira ne'ebé sei foti desizaun katak depois de Timor-Leste, tinan rua mai ne'e iha ne'ebé tan nasaun CPLP ne'ebé mak sei hala'o mós hanesan jogus CPLP ne'e. Entaun, ita sei asegura hotu. Asegura husi tama mai, to'o hela fatin, to'o mai iha fatin sira, fatin desportu espesiál sira. Ita-boot sira hakarak hatene fatin desportu espesiál mak primeiru mak estádiu. Segundu mak jináziu desportu Dili, hanesan GMT. Ida-ne'e ne'ebá sei basketeból, karate, taekwondo sei ne'ebá. Ida-ne'e futeból, atletizmu ne'e halai ne'e iha Estádiu Munisipál Dili. I kona-ba jogus voleibol de praia ne'e Beira-Mar. Kona-ba ténis de kampu, ne'e iha kampu UNTL ninian. Ida-ne'e fatin haat ne'e mak sai hanesan kampu ne'e ofisiál ba jogus. Ba treinus, hanesan depois ida ne'ebé seidauk ninia tempu, nia oráriu seidauk joga, sira ba treinu, sira treinu iha kampu Becora, desportu Becora, kampu Lecidere, iha Sentru Formasaun da Polísia. Ida-ne'e sira treinu fatin mak ne'e. Mas ofisiais, jogus ofisiais ninian mak ohin ha'u temi ne'e. Ida-ne'e ita sei asegura hotu. Mais ou menus komandu operasaun koloka membru husi unidade ne'e hira depois karik, Kuantidade ne'e servisu operasionál nian, ne'e planu nian la, ne'e ami hatete de'it katak komandu operasaun hatete katak sei garantia. Sei garantia buat hotu ne'ebé mak ita-boot sira durante ne'e simu ona informasaun katak iha grupu balu hakarak hatudu asaun negativu hodi hafo'er ita-nia imajen Timor-Leste ninian, ita iha ona. Daudaun karik envolve mós liña koordenasaun entre PNTL ho F-FDTL, atu nune'e bele reforsa servisu. Liña koordenasaun ita iha tiha ona. Karik situasaun ne'e la permite, i hanesan forsa amiga, ita sei husu para sira reforsa, hodi halo atuasaun. Signifika alerta 1? Ita ne'e bolu dehan operasaun periódiku. Operasaun periódiku ne'e signifika katak hotu-hotu atensaun, servisu 24 horas. Ne'e katak iha servisu loron, servisu kalan. Pontu importante ida ne'ebé mak presiza atu taka bainhira atividade ne'e la'o. Karik iha ona oráriu atu taka dalan. Ne'e iha ona. Iha ona be orden taktikál ne'e iha ona. Sá oras maka tama mai, sá oras maka sira sai, sá oras maka ita taka dalan, iha área ida ne'ebé, iha estrada ida ne'ebé presiza taka, ou taka de'it sorin, konforme situasaun iha terrenu. Barak liu taka iha fatin sira ne'ebé atu hala'o jogu. Hotu kedas, i ne'e planu taktikál ne'e prontu kan. Ne'e la iha ida ne'e, hanesan falla. Katak orsida depois ita-boot sira halo avaliasaun de'it, halo kobertura de'it, ne'e bele seguru ka lae. Karik husu mós média, iha fatin balu ke imi haree katak, imi halo kobertura haree katak ne'e presiza, bele kontaktu komisaun, no mós bele kontaktu ha'u para bele liga ba komandu taktikál, ita bele apoiu. Ne'e hotu-hotu, ita hotu média, PNTL, sira seluk, instituisaun sira seluk ne'e ita hotu tenke hamutuk. Oinsá kolokasaun membru PNTL ba fatin sira ne'ebé bainaka sira daudaun ne'e atu hela ne'e tanba? Prontu tiha ona. Prontu tiha ona. Komesa fatin sira ne'ebé hanesan komesa horibainrua kedas. Ita prenxe tiha ona destakamentu ne'e horibainrua. Horibainrua, horisehik, ohin ne'e ba loron tolu ne'e preparadu tiha ona. Hein de'it ita-nia bainaka sira mai hela. Maluk sira, hanesan tuir oráriu katak jogu desportivu CPLP ne'e sei hahú abertura iha loron 19 fulan Jullu tinan 2025. Maluk sira, jogu ne'e sei termina iha loron 27 fulan ida-ne'e. Tanba ne'e tuir informasaun ka tuir oráriu katak bainaka sira husi nasaun CPLP hahú ohin, hahú tama ona iha Timor-Leste. Tuir oráriu katak Portugal ohin tama ona iha Timor-Leste, depois aban sei kontinua ho nasaun sira seluk ne'ebé iha ona posibilidade hodi partisipa jogu desportivu CPLP ba edisaun 12 ne'ebé hala'o iha Timor-Leste. Maluk sira, hanesan ohin komandante Komandu Operasaun Nasionál informa katak sira mós daudaun ne'e destaka ona seguransa, liuliu membru Polísia Nasionál Timor-Leste ba iha fatin sira ne'ebé bainaka sira sei hela, liuliu otél no mós fatin desportu sira ne'ebé sei hala'o atividade desportiva durante jogu CPLP ne'e la'o. Ne'e maluk sira, ita espera katak ho preparasaun hirak ne'e sei fó susesu ba jogu desportivu ne'ebé Timor-Leste maka sai uma-na'in. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.